Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 16 tarík, cúkkurbar juma bazi, hás gorí añára ekka ottí añárar maa hála age dase Mogor dórmo manni liyar baade dase añárar uggúa Ruáingga báiyor cádi goijjé, cádi goijjé, Islam mazé dase ei sairgúa fua asé ze, sairgúa fuar mazé uggúa maiyafua dhoóñr juan óiye góror mazé asé ze, toi maa hála uwá dase kétir mazé ham horos gorí, engori ham diye, bicí dase, bicí ekka kimmot fori giyói. Añár maa hála uwá kissú onóre kissú hotá hoibó. Ekka dhoóñr dhoóñr gorí hoiyó. Assalamu alaikum. Tuáñr hañsé dase añí salam di zana mare ze. Toi añí óiyere bezati, age aiccíre Mog. Toi añí dase añí bicí bicí musolmana dórmotore bicí fosón goijjé, bicí dase Allaye rahám goijjé. Te yá añáttu ze e musolmana dórmo dile boro kessú nái duniya mare. Allare sai, fuzainore sai, dase Allaye yá gorí félaiye. Añárar baf ma aijja toóno mare asé. Uggúa fara yían dase ze, Tuci buro hoijjó ze, tuñí yó sinile sini faribi. Sinam, sinam, Tuci. Toi ére dase asé, añáre bicí bicí matá. Añí dase nozaiyum ze, kiyólla añí kalima foijjé dile yían nofuraiyum. Toi añí dase añí dókati sakka mari bicí duk fa, háito raito bicí duk fa ze. Toi añí dase kéti mari ham horo gorí hái de. Toi tuáñtti dase modo gorí dase mago zettá no fare tuáñra modo gorí dase dibolla buli tuáñr hañsé añí bicí bicí gorí mago mari. Ei, alhamdulillah, añár maa hála uwá dase gom gorí hotá fein ó duwa. Mog hotá hoitó de age ille hísabe dase musolman hotá gom gorí fein ó. Toi bicí dukkur hálot mazé asé né ze, toi añáttu ba añár maa hála uwá hoódde añáttu dórmo bicí fosón lage, añí ar, ehón añí dase añár maa baforé egan ucíyar gino mottor. Añáttu dórmo ibá dase, añáttu dase lofala beng hoiyóre dase giya goródde. Toi hás gorí incállah sairgúa, sairgúa asé ze, sairgúa fua asé, sairgúa maiyafua, uggúa juan, uggúa juan asé ze. Toi alhamdulillah, Allaré saiyóre añár maa hála uwáre onóra kissú éilla modot, modot goríba buli acá de ummid gorír. Toi hás gorí incállah añára baár decór bái endilla no, hás gorí dua goríba deri. Aiyé ze, añí fañs wokto nomás mare tuáñra magiyum. Ji, ji. Háiya, háiya tuáñra magiyum ze. Ji. Tuáñra ham mare Allaye borhot dibolla, tutamur dibolla. Tuáñrare Allaye dilo mare hedaya dibolla, añára elaka modo. Toi añár uggúa mobile nombor diya za ze hás gorí ere 09250760424. Ei lombor iyór mazé incállah dase onóra rabata goillé añár maa hála uwáre dase lot faiba. Ze lombor arekbar hoó za ze 09250760424. Ei lombor iyór mazé rabata goillé añár maa hála uwár lot faiba ze fon, fon dase hás gorí dekíba ze. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.